bien bourré. Quand il est bien bourré, ou pas un plus chef bandit il a parlé par le bas jambe droite. Ouais, il a passé à côté. Ou pas ça aussi. Non, quand plus chef bandit qui parle par le bas jambe droite. Ou pas un gars comprendre, qui fait une manifestation contre kidnapping. Pendant ce temps, c'est go kidnappé. OK. Ça arrête solo. Mais je ne veux dire là, ouais, madame la belle tout ça, et celle de Ravine avec qui la qui fait kidnapping. Et pendant ce temps, on paye des CPJ. On paye, on prend, il y a localisé appel de bon, pas bon. Ça veut dire qu'il va dévoiler, qu'il va parler. OK. Je ne veux pas dire que journaliste, ou pas là qui va regarder. Quand on a avec qu'on a même ça, on va pas jamais choisir parler. Parce que moi, son hôtel, pour dire, ça veut dire que là, on est là, on chef ventilier. Là, tu l'as fait révolution. L'envoyé, je vois qu'il y a un APN. Qui tout prend là, il va jamais manger. Soit une machine qui a couché la ville. Il y a une révolution. Pendant ce temps, il y a central bank. Qui tout prend là, il va jamais manger. Les gars de révolution, les gars ne vont jamais voir balle sous vallée. OK. Parce que là, il y a une révolution. Même pas tout ça, je dis, Badel m'a pas bien de choukaï. Je ne joue même pas tout ça, on a fait des choukaï Katitoni. OK. C'est même pas tout ça, Kabzou. Faut peuple chercher manger pour manger. Qu'on a Badel m'a gagné des choukaï. Ça veut dire pour me démontrer où tout est dans le travail, on bosse ta fait, bosse ta balle encore, physique changer les épaules. OK. Même barbecue ça il t'a pas demandé pour Jovenel aller. Ou pas c'est même barbecue ça journée aujourd'hui qui crier pour Jovenel. Ou pas même barbecue ça journée aujourd'hui qui demandé justice pour Jovenel. Yo. Quand il est pour est contre 4 km qui quantité de monde qui mourit dans la manifestation. Qui quantité de monde yo dit qui mourit dans le pays là donc on met d'offre à l'autre journaliste victime. Ou jamais de barbecue de justice pour monde ça yo. Donc c'est Jovenel li ouais. Mais c'est on pense ça veut dire que pour me démontrer ça pour me démontrer n'est pas un caractère d'homme. OK. Mais et par rapport à ça dit là, par rapport à ça expliquer là au-ti l'appli, ça fait me comprendre que sous tenant G9 toujours ou t'as retiré quoi ou retirer quoi encore. Bonjour. Là nous formons G9, là moi nèg a parler moi connais comme si nèg pour gouvernement a fonctionner, a travail. Moi même pense que son bel bagage pour nous faire collaborer nèg yo, pour nèg te rejoindre ensemble avec nous, qui quelque bagage t'as répété pour pas répéter encore pour nous mettre tête ensemble. Ça veut dire que